yɛhwe Aklúnɔ Gblagada ma sú hɔn dó he dó awɛ̌kɛ́ zo ɛnɛ lɛ́ɛ kpó. Avalu ná we. Jɛ wɛ nyí nǔ kpókpó jí kpétɔ́, jɛ wɛ dá jǐ bó dá do bó dá kanlin e tíin to zun mɛ lɛ́ɛ kpó kpákpátá. Otɔ́ omyɔ́ ayǐkúngban, jɔhɔn bǐ tíin to alɔ towe mɛ. Mǐ xo nǔ mlá we to afɔ́nnu e nǎ dó zǐngán ɖe dó wiwa mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Tóɖómǐtɔ́ Mɛɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ, mi kúdó fífɔ́n bó kúdó azǎn égbé tɔn. Mǐ dó gbe mi wlɛ́ titewungbe ɖiɖée mi ko nywɛ́ ɖó. Nǔwiwa mǐtɔn he mǐ nɔ basí ɖo fɛgbegbasá azǎn lɔ kpé, bɔ jlɛ̌ lɔ sɔ gan lɔ xo, bɔ mǐ ná zǐngán dó ɖe dó tito ɖɔ lɛ́ɛ jí ɖokpó ɖokpó. Azǎn égbé tɔn jí, mǐ ɖó duvívɛ́ ɖokpó bó ná kɛ nu d'é jí. Odu tɛ́ jí wɛ mǐ ka ná kɛ nu dó to azǎn égbé tɔn jí? To Cɛ́túlá Cɛ́klɛbɔ sín nyǐkɔ mɛ, mǐ ná kɛ nu dó fádu he è nɔ ylɔ́ ɖɔ gbětlúkpɔn jí. Gbětlúkpɔn adǎntɔ́ wú jí wɛ mǐ ná kɛ nu dó to égbé. Étɛ́ wɛ tíin to du mɔ̌hunkɔtɔn mɛ? Ofɛgbe tɛ́ lɛ́ɛ wɛ du mɔ̌hunkɔtɔn ka hɛn zɔ́n olɔ̌n mɛ ɖó wá? Mɛ̌ he ka tɔ́n nǔɖé kangbé vlavo bó yi bó kɔ́ nú xwé, bɔ gbětlúkpɔn ka wá atɛ mɛ? Étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ go è ka zǐngán dlɛ́n alɔ dó ná mɛ énɛ́ nɔ? Mɛ ɖě ka wá yi fázun bó yi mɔ du mɔ̌hunkɔtɔn ɖó? Zǐnzán tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ mǐ ka zǐngán mɔ ɖo mɛ mɔ̌hunkɔtɔn sí, bó ná nywɛ́ ɖɔ du mɔ̌hunkɔtɔn wɛ dó alɔ ta ná omɛ énɛ́ nɔ? Vodún nǔmɛsɛn tɛ́ lɛ́ɛ wɛ du mɔ̌hunkɔtɔn hɛn dó wá? Osu tɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí gbɛsu vívɛ́ e mɛ e du mɔ̌hunkɔtɔn dá é ná zǐngán nyi bó ná ɖó jidɔ́, bó ná mɔ alǎfía, bɔ jidɔ́ gbɛga é ná nyí étɔn kpó jijɔxo kpó? Mɛ ce lɛ́ɛ, un ɖi ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ná kɛ nu dó to azǎn égbé tɔn jí. Agba lɔ sá fí, mɛ e zǐngán gɔ́ alɔ ná mǐ bɔ mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ. Mǐ yí bokɔ́nɔ vívɛ́ awe kpataki ɖó agba lɔ sá fí, bɔ yě to kpɔ́ kpó mǐ kpó, bɔ mǐ ná dó gbe yě titewungbe bó ná dó zǐngán ɖe dó nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Tíntán to alɔ aɖisí lɔ mǐtɔn mɛ, mǐ yí vɛ̌ba mǐtɔn ɖaxó bokɔ́nɔ Aklasu Gǎngǎ. Ná mi fɔ́n a mi lo? Abɔcícɛ, ná xwé fɔ́n lo? É ná cɛ ná mi wlɛ́ titewungbe. Ba mǐtɔn bokɔ́nɔ Adǔngán, ná mi tɛ́ a mi lo? É ma ná nylá. Ɖiɖée mi ko nywɛ́ ɖó, nǔwiwa mǐtɔn he nyí fɛgbegbasá tɔn, mǐ ná jɛ é jí. Mǐ zé gbe bó sɔ́ dó ba mǐtɔn ɖaxó Hunnɔgán Ɔláolúwa, gbɛsuvɛ́nyi, mǐ ɖɔ nǔ dó mi titewungbe. Jijɔxo kpódó azǎnga gbɛga kpó, é ná nyí mi wlɛ́ tɔn afɔ́nnu bɔ zǎn ná kú dó. Énɛ́ kpɔ́lí gbětlúkpɔn adǎntɔ́, é sɔgbe. Ba mǐtɔn Aklasu Gǎngǎ. Mi ná ná mǐ fɛgbe he basí kpɔ́lí gbětlúkpɔn tɔn. Mǐ dó kpɛ́ ná Aklúnɔ Jǐxwéyɛhwe, wɛ fɔ́n mǐ, wɛ fɔ́n atín kpódó kan kpó. Avalu étɔn, é ná cɛ, é ná fá, é ná nyɔ́, bɔ yǐyí ná nyɔ́, gǐgɔ́ ná nyɔ́, kpɛ́ ofá Hlɔ̌mila tɔn. Égbé mǐ ná wa azɔ̌ ɖo gbětlúkpɔn jí, gbětlúkpɔn adǎntɔ́. É ɖɔ yě ní sin ajákɛn ɖó vǐ jí, vǐ ní gba tlú. É ɖɔ xɛviɔso wɛ ɖo adǎn nu dó yi lɛ̌ gba agbǒ, é nya akwɛ́ ɖé si bó gbɛ́ ma sú. Xɛviɔso wá adǎn nu káká bó wá yí akpesin ɖó sú. É ɖɔ ní yě ma sin ajákɛn ɖó vǐ jí bó kpan alɔ gbá, gbe alɔ ma kpé nɛgbé, é ɖɔ vǐ ná flɛ́ yě jí ɖo gbětlúkpɔn mɛ. Mǐ ɖɔ mɔ̌, mǐ nyi abɔ ɖó. Abɔ e abɔcícɛ kplá ɖó ná fɛgbe basí kpɔ́lí gbětlúkpɔn tɔn. Ba mǐtɔn bokɔ́nɔ Adǔngán, mǐ ná yi nukɔn d'é mɛ a mǐ kpɛɖé ná odu he nyí kpɔ́lí gbětlúkpɔn. Bokɔ́nɔ Akwɛ́náwá. Akwɛ́nángɔ. Mi kú ɖó égbé sín azǎn gbe bó. Égbé sín azǎn yi kú nɔ. É ná zɔ́n cɛ ná mɛ ɖokpó ɖokpó. Tóɖómǐtɔ́, mɛkpɔ́nmǐtɔ́, mɛkpɛ́ntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, é ná zɔ́n cɛ ná mɛ ɖokpó ɖokpó. Bokɔ́nɔ ɖě ɖo yɛ lɔ gúdo bó nyí ba mǐtɔn ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, mǐ kan xwé byɔ́, mǐ sɛn fá ɖo agba mitɔn lɛ́ɛ sá. Tolí tokidi tona toyízan lɛ́ɛ, mǐ sɛn fá mɔ, mǐ sɛn fá. Bokɔ́nɔ Aklasu Gǎngǎ. Abɔ ɖó bɔ ye mɔ. Mǐ nyi abɔ ɖó, mǐ nyi abɔ ye, mǐ nyi abɔ kícɛ́. Mǐ ɖɔ nǔ dó Aklúnɔ Jǐxwéyɛhwe gbɛnɔ gblagada bó kpé hɛ̌kɛ́. Mǐ ɖɔ nǔ d'é, bó ɖɔ nǔ dó kpɔ́lí du 516 lɛ́ɛ kpó kpátákpátá ɖo égbé sín azǎn gbe. Osɛ́kpɔ́lí sɛ́mɛɖó sɛ́jɔtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó adɔ̌zan ɖ'é jí mɛ ɖokpó ɖokpó fɔ́nsɔ́n lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó yě mɛ ɖokpó ɖokpó, bó kan fífá. Mǐ kan fífá, fífá wɛ mǐ kan ɖo to lɔ jí. To lɔ é ná fá, é ná cɛ, é ná nyɔ́ ɖɔ alɔ mɛ ná mɛ ɖokpó ɖokpó. Cɛ́túlá Cɛ́klɛbɔ, mǐ mɔ ogbe tún ɔ́ mɔ ɛ kpɔn. Gbětlúkpɔn, ogbe tún ɔ́ mɔ ɛ kpɔn, ogbe vɔ́ vǐ towe vɔ́ jlá ɖó. Bokɔ́nɔ Aklasu Gǎngǎ é ɖɔ zǎn ɖé din ɖɔ vǐnɔ ní sin ajákɛn ɖó ovǐ jí, vǐ ní gba tlú xwɛ. Gbe tún ɔ́ mɔ ɛ kpɔn. É ɖɔ vǐ ɖě ɖo axwá dó sín ya wɛ è nɔ késí. Vǐ ɖě ɖo axwá dó, vǐ ɖě ka dlɛ́n alɔ wú wɛ nɔ nɔ xo zé. É ɖɔ lɛ̌gba wɛ ɖu axɔ́ dó vodún xɛviɔso. bó wá yi zé akpesin bó ɖó sú axɔ́. É ɖɔ mɛ e dlɛ́n alɔ wɛ è nɔ yá wǔ zé, gbětú gbɔn adántɔ́. Oklúnɔ gbɛnɔ, é ná hwlɛ́n mi sɔ́n kú kplakpla, azɔn kplakpla sí lo gbětú gbɔn. Mǐ ɖɔ mɔ̌, mǐ nya abɔ ɖó hwɛ. Abɔ e abɔ cícɛ ba mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó mi titewungbe kplá ɖó ná e ba sí fɛgbe gbětúkpɔn adántɔ́ tɔn e mi zé ɖó tómɛ ná mɛvívɛ́ná mǐtɔn Mɛɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ. Yě ka sɔ́ kpo ɖo tó jí bó ná zǐngán dó sɔ́ mɔ nukúnnú jɛ nukɔn yiyi nǔwiwa lɔ tɔn mɛ xó gán mɔ̌, kpɔlí gbětúkpɔn adántɔ́. Ba mǐtɔn bokɔ́nɔ adǔngán, mɛ e ka wá agbamiwlɛ́ tɔn sá bó wá dlá nǔɖé kpɔ́n vlavo, bɔ kpɔlí gbětúkpɔn ka wá tɛnmɛ. Étɛ́ mɔ̌ go mi ka zǐngán dlɛ́n alɔ dó ná mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ bɔ é ná mɔ nukúnnú jɛ ɖ'é go? Gbětúkpɔn. Ɖěɖé mi ɖɔ lɛ̌ gba ɖíe ɖu axɔ́ dó vodún xɛ bioso e be. Wú mɛ énɛ́ din xó ɖé ajablɛ́blɛ́ dó mɛɖée sín xó ɖé ɖo atɛmɛ kpó kpó be. Ajablɛ́blɛ́ dó mɛɖée sín xó ɖé ɖo atɛmɛ kpó kpó bɔ nyí é ma yá wú bó ɖɔ mǐ yí mi, mǐ yí mi. Mǐ yí mi wɛ è nɔ yí. È mlɔ́ yí étɛ́ mǐ wa? Nyɛ ná ɖɔ étɛ́ mǐ wa? Adántɔ́ xɛ bioso ná jɛ te ɖó jí, gblagada ná é ná jɛ gbe ɖó jí. È nǎ ɖɔ étɛ́ adǎnxó ɖé ja, nǔɖé ka ɖo te nukɔn mɛ bó ɖo ní lɔ, nyɛ lɔ dó go bɔ é ma tɔn jɛ kú jí nɛ́ ján wɛ, be é ná ɖyɔ́ adɔ̌sɔn xomɛ ɖé ɖo nukɔn mɛ, ɖo gbětúkpɔn mɛ, ɖo kléwún mɛ. Mɔ̌ wɛ ɖó nyí é ma yá wú bó yá wú nyajú xó ɖé ɖo te bɔ yě ma yá wú bó ɖiɖɛ xó lɔ ǎ. Nǔ susu ná tlú bó ma sɔ́ lɛ́ kɔ ba. Énɛ́ lɛ́ɛ ná bú dó bɔ è ma sɔ́ ná mɔ, è ma sɔ́ ná ɖó jijlǎɖó ɖó. Ogǎn wɛ nɔ wɛn bɔ ayǎtɔ́ gbɛdɛ́ nɔ gɔ tun. Amɔ̌ nyí gbigbɔ kan cun, mɛ ɖé mlɔ́ vɔ jlǎɖó ba. Mǐ ɖɔ mɔ̌, mǐ nya abɔ ɖó hwɛ. É ná cɛ nú mi wlɛ́ titewungbe. Ba mǐtɔn bokɔ́nɔ aklaso ganga. Mǐ nɔ se to ayǐhɔ́n gbɛ lɔ mɛ ɖɔ tayiɖi osúnnu mɛ yě nɔ tíin to ovǐ dín kpataki bɔ mi mɔ nɔ húzú azɔ̌n. Nyɔ̌nu mɛ yě nɔ tíin bó nɔ to ovǐ dín ná dó mɔ xo, bɔ oxo mimɔ ná dó ji vǐ é nɔ nyí tukla ná yě to ayǐhɔ́n gbɛ lɔ mɛ bɔ wezun énɛ́ wɛ yě nɔ to dǐdó kpódó lɛ̌blánú kpó. Bɔ nyɔ̌nu e xe kabǐ súnnu e xe ɖíe wá agbamiwlɛ́ tɔn sá é ma ɖó vǐ to gbɛ tɔn mɛ, xwé étɔn ka sɛ yi kpɛɖé, bɔ gbětúkpɔn ka wá tɛnmɛ. Étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ go mi ka zǐngán dlɛ́n alɔ dó ná mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ? Étɛ́ lɛ́ɛ jí mi ná zé ayi étɔn ɖó bɔ é ná hɛn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn go bɔ vǐ ná syɔ́ mɛ énɛ́, bokɔ́nɔ mǐtɔn aklaso? Nyí ɖɔ kpɔlí énɛ́ dó alɔ ta n'i hwɛ̌, mɛ énɛ́ é ná hɛn amasin zɛ́n go glí, bó ná ka kanblán sínsán. Énɛ́ ovǐ ná syɔ́ ɖo akɔn ná wɔ kpó asi ɛ kpó ɖo tíntán mɛ nɛ́. Ɖo awetɔ́ mɛ, nyí ɖɔ mɔ̌ lɔ mǐ ná yi gbětúkpɔn lɔ jí, é ɖɔ nǔ sisa yi dó mɛ. Tɔn fá lɔ ɖokpó lɔ go jɛ́n é ná hɛn, bɔ nǔɖé ɖo sisa yi dó e, nǔ énɛ́ kpókplɛ́ kpó ná gɔ́ kplí, bɔ nǔɖé ma ná sa yi dó e ba. To é ɖɔ yě nyí sin ajáke nú vǐ jí, vǐ ní gba tlú. Nǔ ní gba flɛ́ dó mɛ, nǔ ní gba tlú dó mɛ. É ɖɔ vǐ ɖé dlɛ́n alɔ wɛ yí étɔn, é nɔ kɛ alɔ blɔ̌ zé. Kabǐ nyí ya lɔ dlɛ́n alɔ ná vǐ lɔ, ovǐ lɔ é ná kɛ alɔ ná yí ya lɔ. Nyí ɖɔ mɔ̌ lɔ é ma ɖɔ émí lɛ́ɛ ɖíe bó zé jɛ gligónu, yě ma gán zé bó ɖiɖa kpó e kpó ɖo gbětúkpɔn mɛ. Gbětúkpɔn é ɖo ɖiɖɔ mɛ lɔ ní hɛn amasin go, bó ka sɔ́ tɛ́nkpɔ́n, bó hɛn mɛxó étɔn lɛ́ɛ go, nǔ étɔn ná nyɔ́ ɖo gbětúkpɔn mɛ n'i. Ní mǐ ɖo nukɔn yi bó jɛ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ. Ní mǐ ná kpɔ́n kplá ɖó ná e ba sí kpɔlí gbětúkpɔn, be mǐ ná mɔ ɖɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ adɔgo to gbígblé dó e. Adɔgo nǔsisa yi dó e. É mlɔ́ mɔ xo blɔ́ hɛn. Bó nɔ hɛn. Yě ná tɛ́nkpɔ́n blán, é ná hɛn amasin zɛ́n go tawun. Bɔ adɔgo mɔ̌hunkɔtɔn dó zǐngán nɔ te ɖo kpɔlí gbětúkpɔn mɛ. É ná cɛ ná mi wlɛ́ titewungbe. Ba mǐtɔn bokɔ́nɔ adǔngán, mɛ e ka wá yi fá zun bɔ do mɔ̌hunkɔtɔn dó alɔ ta ná. Zɔnlin fɔ tɛ́ lɛ́ɛ, wiwa tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ kabǐ étɛ́ wɛ nyí toklájijɛ gbɛzán yětɔn mɛ tɔn bɔ mǐ zǐngán mɔ ɖo yě sí bɔ é ɖó kɔndókpɔ́ xá odu e nyí kpɔlí gbětúkpɔn? É ná cɛ ná mi, bokɔ́nɔ akwɛ́ ná wá. É fo, do lɔ fo súnnu ɖokpó nyɔ̌nu ɖokpó be. Ɖo gbětúkpɔn mɛ, é fo súnnu ɖokpó nyɔ̌nu ɖokpó. Xwlékpɔ́n yětɔn lɔ jí nɛ́ mǐ ó yi jɛ nukɔn din nɛ́. Gbětúkpɔn nɔ é ná wá gbɛ mɛ bó wa nǔ lɛ́ɛ kpó, bɔ nyí é ma ka hɛn ofá go ganjí bó hɛn mɛxó lɛ́ɛ go ganjí wá ǎ. Nǔ ɖě wá gbɛ mɛ bɔ wá wa lɔ lɛ́ɛ kpó kpákpátá, nukún étɔn mɛ kpókplɛ́ kpó ná sɔ́ yi dó e te. Ɖěe nɔ blá wǔ ɖo xó yětɔn lɛ́ɛ mɛ ná gbětlú kpɔ́n mɛ. É nɔ blá wǔ, có é ma ná ɖi ké mǐ ná mɔ, ayihɔn gbɛ ma ná ɖi ké. Fádu ɖé kpékpé ma nylá. Mɔ gbětlú kpɔ́n é dlɛ́n alɔ ɖó ɖɔ mɔ, vǐnɔ ní sin ajákɛ́n ɖó vǐ ce vǐ ní gba tu vlɛ mɔ. Vǐnɔ yá wǔ kú dó yě, xonɔ yá wǔ gblé dó yě. Xonɔ majímají bɔ Xonɔ majímají bɔ vǐnɔ xonɔ gblé dó yě. Énɛ́ lɔ nɔ nyí xwlé kpɔ́n yě. Wɛ zɔ́n ɖě mǐ ɖo kan xó lɔ byɔ́ aklasu gangan ɖɔ bokɔ́nɔ lɛ́ɛ xó ɖé ɖo xo mǐtɔn mɛ. Ɖo fí lɔ gǎn lɔ ní mǐ yi nɛ́. Ma mɔ nukúnnú jɛ mɛ. É ma énɛ́ lɔ lɛ́ɛ kpó ma ka ɖo jijɔ ɖo tata mɛ. Nǔɖé wɛ ɖo do. Ɖó nyí kpo ma jɛ gan go, é ma ɖɔ gblán o. Nǔɖé wɛ ɖo do. Bó ɖo nǔɖé zɔn. Bó ɖo nǔɖé zɔn. Du ɖokpó wá, bokɔ́nɔ ná ɖɔ, bó ná kpé ɖó ha mɛ fí ɖé. Mɛ mɔ nyɛ ná zé kpókplɛ́ kpó bó zé ɖó hɛhɛhɛ mɔ̌, é ná kpo ɖ'é go. É ná kpo ɖ'é go. Jɔ e ma jɛ atín tɔn gbé din bó tɔ́n ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ jí ɖó ɖě mǐ kpínkpɔ́n ɖó gbeɖé, é ná yá ayixa wɛ, bó ná zé kpɛɖé kpɛɖé tɔn ɖó tlúkpɔ́nnɔ lɛ́ɛ. Mǐ nya abɔ ɖu. Abɔ nya abɔ cícɛ. É ná cɛ ná mi wlɛ́ titewungbe kplá ɖó ná mɛ he yi Fázungbe mɔ kpɔlí gbětlúkpɔ́n. Zǐnzán kabǐ ée ba sí nǔ e nyí nǔ e nɔ dó tukla yě kpɛɖé ɖo gbɛzán yětɔn mɛ, é wlɛ́n mi se to ba mǐtɔn bokɔ́nɔ Adungánzín nu mɛ nɛ́. Mǐ ná vɛ ba mǐtɔn aklasu ganga. Kpɔlí gbětlúkpɔ́n, mɛ e yi Fázungbe mɔ do mɔ̌hunkɔtɔn, osu tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ wɛ jínjɔ́n ayǐ ɖo gbɛzán mɛ mɔ̌hunkɔtɔn jí, ba mǐtɔn? Mɛ e yi Fázun mɛ bɔ gbětlúkpɔ́n e dó alɔ ta ná, mɛ énɛ́ é mlɔ́ ɖu agbǎkpɛ, kpɛgbó aɖi ɖě yɔ̌yɔ́ ɖé sɔ́ wá din. È ma mɔ ɖo xóxó hwenu yɔ̌yɔ́ din énɛ́ lɛ́ɛ mɔ, è nɔ ylɔ́ pastèque. Bɔ ɖó xomɛ vɛ bowunbowun ɖé, ó kló kpɛtɛkplɛ. Ɛhɛn, nǔ énɛ́ víví ná mɛ lɛ́ɛ kpó din yě ɖuɖu. Yě mlɔ́ ɖu. Olan sín xomɛ lɛ́ɛ yě mlɔ́ ɖu. Kpɛtɛ yě mlɔ́ ɖu. Densɔ́nú yě mlɔ́ ɖu. Ɖo gbětlúkpɔ́n mɛ, soɖabi é vɛ́ e, adindɔ́n, nɛ̌hún, feví é vɛ́ e. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo gbětlúkpɔ́n mɛ, yě mɔ nɔ nya akwɛ́ blɔ́ sú. Yě mɔ nɔ nya akwɛ́ blɔ́ sú. Yě ná ka tɛ́nkpɔ́n bɔ yě ná sin ajákɛn ɖó vǐ jí ɖɔ vǐ ní gba flɛ́. É mɛ ajákɛn ɖá yě ní zé vǐ kpan bó sin ajákɛn ɖó vǐ jí, vǐ ní gba flɛ́. É mɛ énɛ́ ɖɔ wɛ fá te ya mɔ, fá ɖo lǒ dó wɛ mɔ. Lǒ wɛ lǒ dó. Yě ná hɛn adimú lɛ́ɛ gǒblɔ́n ɖe tawun. Avɔ gǒblɔ́n sán titewungbe, ní yě ma avɔ sán nǔ ná gblé tó ya bǐ kú ɖaxó ɖo fá lɔ mɛ. Wútu è nɔ jiji kú ɖiɖée bokɔ́nɔ Maître Adungán ɖiɖée wó ɖɔ ɖó ɖ'ayǐ. Ní yě ma hɛn avɔ go, bó ma nyi su, tó osu jí wɛ fá syɛ́n ɖó. Titewungbe. Nukɔn yiyi nɔ nɔ tíin. Su jí wɛ gbɛ lɔ jínjɔ́n ayǐ ɖó. Su jí wɛ gbɛ lɔ sín é syɛ́n ayǐ ɖó. Su jí wɛ fá é syɛ́n ayǐ ɖó. Fádu lɛ́ɛ, osu jí wɛ yě mɛ kpó syɛ́n ayǐ ɖó. A nyi su fá towe tɔn, a nǎ gán blá yi nukɔn d'é mɛ. Ná yě ní hɛn avɔ go, bó ka hɛn su go, yě ná yi nukɔn. Jǐjé e mǐ ka to sise ɖó ɖo bokɔ́nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sín nu mɛ, bé kpɔlí gbětlúkpɔ́nnɔ lɛ́ɛ, bé yě ka sin gǎn ɖe xo a? Á, xó a kanbyɔ́ tawun, é vɛ́ e kpo jɛ su dǔ lɔ tɔn lɛ́ɛ nɛ́. Énɛ́ ba yí osɛ́n tíntán tíntán lɔ, yě mlɔ́ ɖe xo, yě mlɔ́ ɖe, yě mlɔ́ sɔ́ nɔ nukɔn ná mɛɖé, bɔ mɛ lɔ nɔ wa azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn. Mɛ lɔ nɔ ɖe. É vɛ́ e. Ní yě lɛ́ɛ ɖe, ní yě nɔ nukɔn ná mɛɖé bɔ é ɖe, abǐ kú ná dó tukla e. Ní yǒzo sɔ́ ɖe, abǐ kú ná dó tukla e. To kpɔlí gbětlúkpɔ́n mɛ, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ma nɔ ɖu xanlan. Kpálí. Kokló asú é vɛ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ. To kpɔlí gbětlúkpɔ́n mɛ. É ná cɛ ná oba mǐtɔn ɖaxó bokɔ́nɔ aklasu. Bokɔ́nɔ Adungán. Esiɔ. Okpɔlí gbětlúkpɔ́nnɔ, vodún nǔmɛsɛn tɛ́ lɛ́ɛ tíin to du mɔ̌kɔtɔn mɛ bɔ yě ná hɛn go bɔ gbɛzán yětɔn ná zin gǎn dó fá bɔ yě ná ji vǐ bó mɔ hɛn? Vodún ɖě tíin ɖo gbětlúkpɔ́n mɛ lɛ́ɛ, ní hɛn lɛ̌gba yětɔn go ganjí bó. Lɛ̌gba go, é ná hɛn lɛ̌gba go, é ná hɛn azagun ɖó kogo, é ná hɛn vodún gbǎɖu go. É ná hɛn kúvítɔ́ lɛ́ɛ go ɖo gbětlúkpɔ́n mɛ. Vodún tɔxɔlú é d'é mɛ gbídígbídí. Vodún tɔxɔlú lɔ é sín ayǐ ɖo flɛ́n, bɔ yě ɖó ná wa nǔ étɔn n'i gbídígbídí, bó ná cán abǐkú étɔn lɛ́ɛ bó xo bó há yě ɖo fí ɖokpó. Ná ɖo ɖa nǔ e abǐkú lɔ lɛ́ɛ byɔ́, yě ná ba yě ná yě. Ɖó abǐkú d'é mɛ bó sín ayǐ ɖě bokɔ́nɔ aklasu ɖɔ ɖó é sín ayǐ vodún tɔxɔlú bó ɖo flɛ́n. Axó kábí kócó lɛ́ɛ, Yě lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo flɛ́n, vǐ klánklánu lɛ́ɛ, vǐ klánklánu lɛ́ɛ, yě flɛ́n bó sín ayǐ yětɔn ganjí. Bɔ ɖě kpo lɛ́ɛ wá gɔ́ ná, ma se ɖo gbětlúkpɔn mɛ. Mɛ e ka nɔ nyí bɔ wǎn ka sɔ́ nɔ vɛ́ yě, yě tɛ ba yi kákáká. Yě ɔ́ sú ɖě yě ba yi ɔ́, yě ɔ́ sú sín nyɔ̌wa ma nyɔ́wa yětɔn lɛ́ɛ sɔ́ nɔ wá hɛn ɖě gblé, sɔ́ hɛn gblé. Yě ma xa bo ɖe xó wá mɔ, bó ɖe ɖě é ma kan yé wá mɔ. Vodún ɖě go é ka ná hɛn lɔ lɛ́ɛ wú yě. É ma Ní vodún Klɛnsin ka ɖo fínɛ́ bɔ. A Klɛnsin ɖo flɛ́n, é ɖo flɛ́n, é ɖo flɛ́n gbídígbídí. Kɛnɛ vodún Klɛnsin ɖo flɛ́n. Odan ka sɔ́ d'é mɛ, odan yě ná ɖe dan lɔ, bó ná mɔ dan. Bó ná mɔ nukúnmɛ ná. Wá mɔ nukúnmɛ ná dan lɔ. Sa ɖɔ. É ná cɛ ná mi wlɛ́ titewungbe. Oo, mɛ ce tóɖómǐtɔ́ Mɛɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ, mǐ dó gbe mi wlɛ́ hwla ɖokpó dó gɔ́. Ɖiɖée mǐ ko nɔ ba yi ɖó, mi to sise bɔ é to otó mi wlɛ́ tɔn mɛ jɛ. Ée mǐ ko nywɛ́ ɖó ɖɔ ganmɛ sín azɔ̌ wɛ mǐ nɔ wa ɖo agba lɔ sá fí, mǐ ma gǎn kpé go bó ná tínmɛ nǔ lɛ́ɛ kpó kpákpátá. Mɔ̌ tɔn wútu mǐ ná vɛ ba mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ yě ná ná mǐ mɛylɔ́kan yětɔn. Bɔ nɛ́ mi ɖó jlɔ̌jɛ nǎ dó ɖó nukúnnúmɔ jɛ nǔ mɛ hú gǎn mɔ̌ to kpɔ́lí gbětlúkpɔn lɔ jí, kabǐ kplá ɖó ná wǔtu ɖěvo, mi ná ylɔ́ ba mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ yě ná ɖe mi dó ali ɔ́ jí, bɔ é ná jɛ acɔ́ ganjí bɔ fífá ná tíin. Énɛ́ mǐ ná vɛ ba mǐtɔn bó kɔ́ ná Klassou Ganga, mi ná ná mǐ mɛylɔ́kan mitɔn. É ná cɛ ná we, Adǎnkanlin. Ényí yě díndín mi mlá ɖó vɔ́ se xó ɖó gbětlúkpɔn jí sísó sísó, yě ná ylɔ́ mi ɖo 97 48 34 90 jí, kabǐ 96 96 00 90, Klassou Ganga. É ná cɛ mi lɛ́ɛ. Bokɔ́nɔ mǐtɔn Adungán, mi ná ná mǐ mɛylɔ́kan tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ. Yě ná ɖó kan xó ɖé byɔ́ ɖo kan gúdo ján wɛ. Yě ná mɔ mi ɖo 00229 96 65 92 55. É ná cɛ ná mi wlɛ́ titewungbe. Énɛ́ mɛvívɛ́ná mǐtɔn Mɛɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ, un ɖi ɖɔ mǐ wá avivɔ ná nǔwiwa mǐtɔn xwe e nyí égbé tɔn. Kplá ɖó ná wutu e jí mǐ kɛ nu dó xwe e è nɔ ylɔ́ ɖɔ gbětlúkpɔn. Gbětlúkpɔn adǎntɔ́ jí wɛ mǐ kɛ nu dó. Ofɛ́gbé du mɔ̌hunkɔtɔn ka hɛn wá, é jɛ otó omi wlɛ́ tɔn mɛ. Gbětlúkpɔn adǎntɔ́ yě dó xyá ɖɔ lɛ̌gba e ɖo axɔ́ dó xɛví oso bó ma mɔ kwɛ́ ná dó sú axɔ́, bó ka zé akpesi bó dó nyí axɔ́súyítɔ́. Yě ɖɔ oví ɖě to axwá bɛ́ vǐ mɔ̌hunkɔtɔn yɛ tɔn ɖó ná késí dandan, bó ná zé vǐ mɔ̌hunkɔtɔn. Oví ɖě ka sɔ́ kɛ alɔ yɛ tɔn sɔ́ nɔ nyí zǐzétɔ́ to kpɔ́lí gbětlúkpɔn mɛ. Ɖɔ ovǐ nɔ ní sin ajákɛn dó vǐ étɔn jí ganjí, vǐ ní gbá atlú dó e. É ná cɛ ná mi wlɛ́ titewungbe. Osu e du mɔ̌hunkɔtɔn ka hɛn wá lɛ́ɛ, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ yě mlɔ́ ɖe xo. Hanlan é vɛ́ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Nǔ e ba sí kpɛtɛ é vɛ́ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Un ɖi ɖɔ osu kléwún kléwún mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é jɛ tó omi wlɛ́ tɔn mɛ. Vodún nǔmɛsɛn e tín to du mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lɛ́ɛ, yě dǐ dó xyá ɖɔ yě ná hɛn lǒkogo dandan, bó ka ná hɛn odanlisago, yě ná ba dan lɔ bó mɔ gbídígbídí. Vodún ɖaxó mǐtɔn Klɛnsi, Ajokpá, vǐ ɖo kpákɛ́ mɛ ná la do jí zǎn kpá toto xwíxwí mɛ nɔ kpɔ́n mɛ nú kpó ɖi mɛ ɖiɖa. Un ɖi ɖɔ é tín to odu mɔ̌hunkɔtɔn mɛ vívɛ́, bɔ mɛ he yi fázun bo yi mɔ du énɛ́, un ɖi ɖɔ é ná hɛn du mɔ̌hunkɔtɔn go vívɛ́. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ma ka nɔ nya akwɛ́, kabǐ yě mɔ nɔ nya akwɛ́ ná mɛ. Xomɛzɔn ka nɔ dó tagba yě kpɛɖé. Un ɖi ɖɔ ní yě ka hɛn fá lɔ go kpó lɛ̌gba yětɔn kpó, fífá ná tíin ná yě bɔ ká ná jínjɔ́n, go ná jínjɔ́n. Nyɛ mɛ e zín gbe se mi te, è ylɔ́ mì ɖɔ bokɔ́nɔ Akwɛ́náwá, bɔ un wá agba lɔ sá fí kpódó ba ce lɛ́ɛ kpó, bɔ mǐ nɔ fí bó tíntɛ́n odu e ba sí gbětlúkpɔn ɖɔ, bɔ é jɛ acɔ́. Mǐ ɖɔ nǔ dó mɔjínɔtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ vívɛ́, ta ɖagbe kpó azɔn lɔ sín fífá kpó, é ná nyí yě wlɛ́ tɔn afɔ́nnu zǎn ná kú dó. Ba mǐtɔn hunnɔgán Ọláolúwa Gbɛsúvɛ́nyi, mǐ dó gbe mi hwla ɖokpó dó gɔ́, un ɖi ɖɔ mǐ wá avivɔ ná nǔwiwa mǐtɔn. É yi zaanɖé. Mǐ ná wa nǔ ɖó kpɔ́lí có gbe ní wa li nú mì é. Mǐ ná wa nǔ ɖé lo có gbe ní wa li é. Mǐ ná wa nǔ ɖé kpékpé kpɔ́lí có gbe ní jɛ nukɔn nú mì é. Mǐ ná wa nǔ ɖé lo.